Hello, hello, ladies and gentlemen. Ɣän Kinyɛ Jany. I believe run waŋ kä ɣän tämɛ rial ɣän rɔɔdä kä ni bä wä lät. Ba tɛm a yiäŋ ɣɔ̱ŋ kä media ni gaari ŋuɛni lɔkä. Ma tɛkɛ wur. Ma mɔ wur gɔl a rɛy lɔkä. Yar tɛ ŋuɛni ta gör ba na pal kɛ na. Ma thiee raan kä raan a lueekɛ. Tɛkɛ wur mä yaŋ mä nɛɛni i̱ bɛ raar. Ala wä bɛ bi ci rä kɔn lɔ wä kuanɛ 300 kä kumɛ. Ɛ canɛ ko̱r kumɛ yɛn ɛ dee luɔ̱ŋ. Gari lueekɛ wun ti kɔn gari. Mi ci raan mi yɛ give up ŋucɛ wä kä kumɛ. Ɛ ba bä lat ɛ gat mi duun ti dee duun kɔn lɔ wä yan ɛ ko̱r kumɛ yan ɛ dee luäŋ kɔn ɛ kuan ɛ 300 kä kumɛ. Ŋui̱ jɛ bɛ ɛn gat lɔ kä ti kɔn bɛ päl. Ɛ la kä la wec duun di̱n nani ŋa̱c kɛ buɔ̱m dee yu ja ba puɔl ni cɛ la cɛ ca luɔt dee ya ŋa̱c kɛn. Ko̱ dieth ji̱ rɛy rɛy yɛn mi yi luɔt dee yi ŋa̱c. Mëë pacä la̱rä thiäŋ kɛ jɛn this week kä kɛ tɔ̱nɛ ti nyin tiit ka la̱rä ja̱a̱ŋä kɛn. Tɛkɛ wut thieen mɛ yo bä raar mɛ yo wi̱i̱ kä gal thieen ti nyin tiit ɛ kɛ kuth 300. Kar yɛn luee nɛy ti kɔn in kuec kɛ dier mi yual kɛ history gɔlan. Ti kɔn la bä bɛ ruacni kɛn car bä raar rɔɔdɛ bɛ pär ruac car. Ɣän ba raar ba bɛ direct kä gat ti kɔn in ruac kä tɔ̱ wuni lɔkä. Mä tɛkɛ ram mä ŋäc kɛ raan la, raan lueekɛ. Ɛn inan ɛ puɔl i̱ wec ɛn inan. Ɛn kɔn ji̱ nupin mëë la nyieny ni jalap ni, nyieny ni ŋa̱ni kɛ jalap ni. Nyieny ni dec kɛnɛ cap kɛ jalap. Gar wun ti kɔn yɛn nɛn kä media ɛn bakɛ bɛ jiɛn run wani. Ciɛ lɔcdɛ yɛ cam ɛlɔ̱ŋ. Wun ti kɔn mi tɛk raan mi ŋäc raan ɛ dämuɔɔr luee. Cu luee ɛn inan yɛ gɔaa. Kä mä kenɛ ko̱r kɔc mëë tëër nɛ wur ɛ la wɛɛkɛ mä cal kɛ giɛ ŋäc yɛn ɛ gɔaa. Wur la wur ni rɛy ko̱r la wä cäŋ ba buɔ̱n jɛ. Cɛ la ri̱t ni rɔɔdɛ wut. La guiy jɛ nɔ kɛ dɔ̱ŋ tɛ garman mä la wä mä ŋur ni diɛr mi yɔal kɛ waŋ ko̱r. Ci wur cɛ rɔ ri̱t kɛ riet nan in bi wur mi duundi̱i̱n mä la wä mä ci com ni guäth naathä. Ɛ bɛ na bɛ jiök kɔn ɛ kuan ɛ 300. Kä ti kɔn tin la lar kɛ kul go̱r ɛn ɔ bi nɛ kɔn bikɛ approve kɛ kac kɛ jiön kɛ di. Ko̱ gɔl an mɛ la warɛ tɛ nɛ nhial bi na bi jiön ɛn tämɛ ni na ɛn ja̱ŋ na nɛ mɛ la wä dee wuni dee kɛ 300 jɛ puɔc. Bi na jiɛ wec mi duun tit, wec mi ŋa̱c kɛ di̱tdɛ. Ŋa̱c kɛ construction nɛ kɛn gat ti kɔn in ŋa̱c kɛ gɔŋ tɔat kɛ diaal, ŋa̱c kɛ kɛn gua̱th kɛ diaal. Ji̱n mi la bi gär mi bi raar la bi com ni na, com ni na kɛ mat, com ni na ni kɔn nuɔri pal mi ɛn ram mi te duɔ̱ɔ̱p mi te lɔcdɛ kɛ raan. A päl ni jɛ la̱n ni la̱t. Ji̱n wur nan cɛ lɔcdɛ yɛ cam ji̱ lɔ̱ŋ. Ɛn gua̱th bɛ raar ɛn jɛn gua̱th mi jiɛn ɔ ɛn ba raar la rɔk mi wän ɛn lɛ pay ker ɛn in. Ɛnɔ. But gat ti kɔn in ca video ni ya nɔŋ raar kɛn kä tɔ̱ ŋuɛn ni rɛy gɔl an rɛy lɔkä. Lueek kɛn gat ti kɔn. Ɛ bi raan ɛ bä lat ni kɛ lɛpdɛ. Kä mä yi duɔl yɛ ta̱a̱ ŋi̱i̱c nath lo̱r nyakiɛr yikɛ duɔl ŋi̱i̱c yi yum män rɔɔdu ga̱r ti kɔn in la ɣöö tin yi duɔl ɔ. Mɔ biɛl ɛ bä bap ɔ bi nɛy diaal bi bä bap ɔ. Köm bäp inan in jɛn jiäkni jɛn. Wër ɛ la ji̱n kä rɔɔdu. Tɛ wec mi la cɔal kɛ bi ji̱ kɛ bi 300. Ɛ ku luɔ̱n kɛ kɛ pɔl ni kɛ. Luɔ̱k ni kɛ kɛ pɔl ni kɛ. Gar mi nan yɛ lɔcdɛ cam ɛlɔ̱ŋ, ɛn nan wur mi mɔ, wur mi ŋäc rɔɔdɛ la ɣöö ca dap la lɔak, ɛ jɛ yɛ nyɔk päl raar ɛn nan. Ji̱n mi la bi wur la̱t ni nä contribution kɛn gat ti kɔn. Cia kɛ nɛn ɛn gua̱th ti kɔn in jäl kɛ thi̱n rɛy wecdiɛn. Cia kɛ nɛn te ram mi yi̱k ɛ päth ma bi wä gɔl liɛn ɛ dɔŋ ɛ guɛc ɛ jɛ ɛn ɣöö bi lɛ wä nyuur thi̱n kɛn diaal ɔ. Wec mi duundi̱i̱t mi ŋäc gat ɛn ɣöö bɛ wä te thäp ti mi bi wä nyuur thi̱n. Derɛ kɛ wä ciöl kumɛ ma la wä näk kɛn ɛ cäŋ däär in bo̱r. Ɛn ji̱n gat inan yiëë lar nyɔ wi̱cdu ca̱r kä go̱r ɛn ɣöö biɛ delete in dier mi nan ɛn video nan cɛ gɔaa. To be honest, ɛn kɛ jɛn jɛ lo̱c ɛ lɔcdɛ lo̱c. Kɛ puɔl in ɛ wec mi duundi̱i̱t mi ca dee puɔl kɛn puɔl mi nan. Ji̱n mi through in der kärɔadu werɛ. Mi yiëë jiäŋ gat lɔkä ti kɔn in la ɣöö ti ya juɔcdä dɔaarɛ ja̱ŋ ɛn tämɛ. Länä gaat nuääri diaal thi̱n kɛ gaat manikiɛn. Tup raan rɔɔn ɛn ɛ duel ɛn kɛ ɣöö bɛ te rial ɛmɛ gat ti kɔn ba kɛ cop kɛ gaat wec nua̱r ɛn ti kɔn. Cu jam mi through in the rɛy wec nua̱r ala ji̱n ɛ bi wec mi duundi̱i̱t ɛ bi ɛ bap. No, cɛ gɔaa. Cɛ rɔɔdɛ lot. Ci kɔn ɛ kua peth ɛ lɔ wun tämɛ. Rɛy gɔaa lan ca kɛ peth ɛ tha̱a̱ŋ gɔaa li̱w ɛ kɔn bä ka̱n ɛ ruac mi yɛn ruac nan ba bä lat ɛ wun ti nyin di̱t ka̱n ɛ lar ɛ kɛn. Kä nɛ la kueth ni dɔk ɛ cä kɛn ɛ yakɛ juɔc ni rɛy pa̱a̱thni. Ɛn pa̱a̱th mi naŋ ɛ gaat thi̱n nɛ kɔn ɛ la kueth ɛn däk cia bi jiɛ jɔk yɛn ɛ ria̱ŋ kä fändä. Mi la pär ɛ thokdu la pär ɛ puth yɛ cäl. A tämɛ ɛn gaat kɔn ti kɔn mi ya̱a̱ kun ɛn gua̱a̱r nan wä thi̱n dee kɛ pen wä thi̱n. Kä dee kɛ bi challenge kɛ run. Ma kɛ gaat kɛn, kɛ gaat kɛn, ba det kiɛn naŋ kɛn dɔŋkiɛn. Ɛn gua̱a̱th ma la wä ma bi ŋuɛni. Ba kɛ luäŋ ɛn wä ci ja̱ŋ yɛ bi cop thi̱n ma bi wä thi̱n. Wun ruac ti kɔn in la wä la kuiy ŋi̱th ran. Ŋi̱th ran la wä la kuiy la ŋäc in wä i̱ jɛn ɛ tɛm i̱ pam a wi̱i̱dɛ bɛ lar jɛ. Ji̱n wur nan ci wä ja nyɔk i̱ lat ruac inan. Wec inan luäŋ ji̱ kɛ lua̱ŋ a ko̱r kɛn. Thilɛ mɛ yi̱k ɛn ɛ nyan. Muc ta̱nɛ kɛ pay kɛn tɛm mi wänɛ kɔn kä pay rɛw tuɔɔnɛ ɛn ɛ ko̱r kɛn ja̱a̱ŋ. Canɛ ɛn ja̱a̱ŋ cikɛ ni te ruɔ̱n rɛy lɔkä kɛ yi̱ ni te päth da̱a̱n rɛw kɛ yi̱ ni te päth da̱a̱n diɔ̱k. Ɛ kɛ ku wäkä päth da̱a̱n rɛw ci ni te päth da̱a̱n diɔ̱k. Bɛ lɔcdu ɣöth ni kɛ jɛn ni kɛ kɛn päth da̱a̱n rɛw kärɔ̱. Ma lɛl kɔn gui̱n a duŋ ma kal kuɔlɛ dan ɛ jiön a bä jiɛn a pay bä kɛl. A jɛn in bi dee lɛ län a gat wuni thi̱n in a yän ɔ. Wur mi dee wuni tɔ kɔŋ bɛ kɛ bi kumä ni bä jiɛn rɛy gɔal lä kɛ pay bä kɛl. Ɛŋu ca yuɔ lim ni yɛ mɔ? Ca kɛ töl mi ni ma thɔri kä ŋuɔri bi na jiök kuɛ 300. Ɛn ba bi lueeni yi ji̱n wur inan. Kä ɛn täŋ täŋ inan yi no̱o̱ raar bi rɔɔdu nyɔn ɛ bä raar kɛ ruacdu mi nan ji̱n i̱ gɔaa ɛ. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r te gui̱i̱r te wur inan. Ɛma ɛm mi wa̱a̱ wä loc kä diɛɛr ɛm yal ɛ before ka̱n ɛ wä lät. Ci duɔth na few minute kä wä bä wä lät. Mi wa̱a̱ wä kä system ni walɛ. Sometime bä la lo̱o̱ dee ciɛɛr ɛn ɛ yɛn inan. Kä puɔl ɛn ɛ naath ɛn ɛ yɛn inan. Cikɛ te kä pa̱a̱t kä ti kɔn la kua ciɛɛr. Yani ɛ ciɛ mɛ lɔŋ kä ɣöö jɛn ɛ deri ɛ ciɛɛr ɛn ɛ yɛn inan. Ɛn mi te rɛydɛ kɛ buliŋ ca ila ciarä. Mi ca rɛydɛ te buliŋ ca i ciɛɛr. Nä kɔn mëëdan ni kɔn lueeni kä duŋ nyam i̱ cɔal kɛ a wi̱i̱ni mëëdan ni la mëë muɔk nɛn kɛn kɛn gan mani wɔ bi nɛn la wu la riak kɛ gat kɛ riek mi i̱ muɔc jɛn. Wuni kɔn cu ja la kuanɛ dan jak buliŋ. Mi nanɛ buliŋ ran ci la gui yɛ gɔakɛ. La̱rkɛ jɛ tɛth lɔaac ɛ ji̱kɛ la̱rkɛ jɛ kɛ wä muɔk ni kɛn ba dee yɔp ba bɛ naŋ naath bɛ wä la duŋ päl säbɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. A ti kɔn ca cier ya la go̱rkɛ kɛn. Ɛn wuni la jiɔ yɛ wuni ɛn nyiɛrɛ buliŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɔn buliŋ na ɛn gatɛ dɔŋɔ cia jɛ ŋäc jɛ la ɣöö ta̱k in wä te jɛn rɛy lɔaacdɛ. It's the same thing wuni mɛ ben a buɔ buliŋ ɛ yɛ dee na 300. Cɛ jɛ ŋäc yɛn ɣöö tɛkɛ wun te cuŋni kɛɛl kɛn kɛn ŋuɛni lɔkä ti kɔn. Kur wä jiɔni ɛn ka luk rɛ̈t inan in la ɣöö min ci wä ni piny kulɛ wä jiɔni ɛ kuan throw der kɛ wä jiɔni ŋa kuan ŋu lɛl di. Kä tekɛ wuni bä te rial kɛ rɔ̱diɛn kä bä. They will join the front line. Kä ɛn min dee ku nuɔ̱ɔ̱m ni ɛn ji̱ cɛ wä lɔŋ ba bi jiɔni ji̱ ji̱n. Video ri mi nan go̱rɛ ni bi delete. Simple and period. Mi ji̱ throw der wërɛ lɔr. Wërɛ join Lol Gatkuɔth. Wërɛ join, wërɛ kuɛ wä join ɛn governor Gatga̱a̱c ni Riek. And then join others. Nɛy rɛy throw der kɔn ka bi jiɔni kɔn throw der kɔn diaal. Ci raan throw der ruaadɛ. And then cɛ wä. And I do the same thing. Thilɛ ma luäk in nuɔ̱ɔ̱ri ruac rum nan do the same thing. A jɛ ruac mi yieen ɔ ni ba bɛ lɔr ɛ. Bia te man.